CP Nalpot. Halo teman-teman, ini SS pasang knalpot pakai lilitan menggunakan pipa monel. Nah, ini kawan hasilnya. Kita tinggal pilih dulu suaranya yang belakang. Bingung ya, kenceng banget ya. Bingung. Cobain yang atas. Yang mau cobain sendiri. Yang atas. Wah, kita pada merah. Kayak gitu ya. Ini atas.
balik kalau Kalau ada muatan enak ya. Iya. Pas jam. ini lah. Banyak. Biar berisik yang tidur bang. Setelah dipilih-pilih, akhirnya pilih AKS model Titan. Model Titan AKS, suara super kencang. Nah, ini teman-teman sudah beres, pasang knalpot ditambah lilitan. Kita tinggal tes suaranya. Yuk kita cek sound. Yo. Lagi. Terus